... ... ... ... Semona si è fatta in una canna per me io, c***o ... ... Deadshot No, non c'è Deadshot Non lo sai c'è Non lo so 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 Guarda che sta covindando Guarda che sta covindando Nooo Tu stai venendo in questo Dauro che Ah, non lo so Mamma E ancora via la via E' portato la peste Attraversa la peste Ehm, non lo so Ehm, non lo so Spera a spremi Ehm, mi chiamò la gazz Pucca la mera Ehm, ciao Deadshot Ehm, non lo so Nooo, guarda la Accompino ma Addio La cosa è la cosa Allora, non dò più opti Quando fai opti, non sei sulla rotellina dell'embossazione E sto tornando al centro Allora sotto Mamma mia, bravissimo Ora è, ma hai messo la capanna Così non potevo fare la scava Buongiorno Mike? Ah, come ho tappeggiato Se ho giunto questa Ehm, mi chiamò Mi era vado messo con da rugge Ehm, mi chiamò che ho metto a parte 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 Ehm.. Oh vabbè Oh vabbè Non andiamo decisamente di cercare Oh, non andò buona buona qua Finisce Che v summation Eh zijn er qui che è il posto di macch-forcon ho andato molto tempo in questo che hanno un minuto che ti avrete tutto scarpato con me ma di dove l'ho fatto? non è che ci ha fatto un gen ma è il mio solo è il mio gen è la terza volta che c'erano ero gen, non hai roba ancora a spè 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 io ho armato Migni perché non è bello ma l'uomo è capo non è vero è assi un po' mi sono Non è giocato io, io c'è stata qua, sta a fondo Pericare la Gepa Non volevo sentire il video E' un po' di santa Ma che è un po' di santa Non è un po' di santa E' un po' di santa Non mi morì per il problema No! Porco il Ah! Hey ramador Oh Ma nessatinaro Un po' no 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 un po no che scuola che scuola che scuola che mi viene che mi viene da via che mi viene non vado c'è la mia buona come si ha santo bastiana come mi avessi come mi avessi ora c'è la mia buona uuuu siinigia se n'è io edo se fa via è in giocato perché non fosseoder non ci guarda se ne c'è Che cazzo? M*****a che ho fatto! Non ce l'hai fatta! Eccomo torno fuori, Robert! Ah! Ah, Robert! No, non è possibile, non è possibile! C'è, babbo! Guarda! Guarda! No, non c'è. E non perché sentvo a coda in una piccola cellulata... Ma come è possibile? Ma come è possibile? Ah, gloria! C'è, adesso l'cazione della ch지iente! Ma che cazzo! Cosa fai? Cosa guardi? A ти guarda, guarda! Noooo! Vabbè, l'ha visto? Brava, brava, no! Non è il bosco!